Emishango y'amataka ni kimwe omu bintu ebitakiikiriza abeebembezi omuri Isingiro kubyama ahabw'okuba mingi beitu abeebembezi aba bashangire ngu kireetsirwe abantu ba buriijo okumanya omugasho gw'eitaka ekintu eki babaire batakamanyire emyaka ey'enyimaho. Kwonka ku tugiye kureeba ekirikureetera eitaka rya Isingiro kuriitaniramu, eky'okubanza Isingiro ku yaabaire enyima ekaba etagira mihanda, ahu yaagiriire emihanda ebeeyi y'ebitookye ekaza ahaiguru munonga. Abantu nibahinga ebitookye kandi beeza munonga. Hati nk'omuri Masha, ekihingwa ky'enanansi kiine entaasya mpango. So abantu ahabw'okumanya omugasho ogugiire omu itaka, kyabareetera kuba batyo. Hoona omu bintu ebirikureetera emihondano ebindi n'abazaire kuraga kubi abaana baabo, akiheza kufa barwanagana bonka nainga shi obumwe na nyinabo. Mingi kandi emishango egyo yoona neekwata aha mataka. Haza ekirikureeta ebizibu Amataka agamwe nigaba gari ag'okusikirana niho bakukira kurwana. Owaafiire atsiga atarakozire buragwa. Hati akiheza kufa kireeta akavuyo omu baana na baanyinabo narishi nyinabo. Abandi nibakora oburagwa kwonka nabwo bushobire nabwo burikurwanisa. Ebintu byangye naabiraga abaana bangye. Eitaka ryona baribagane, n'ebibanja babibagane, nyinabo bamutsigire enju ye yonka. Mbwenu omukazi nawe ayanga. Agira hati obwo buragwa nibibi ahabw'okuba bwihiramu kimwe omukazi taine ki yaatunga. Twikirizana famire y'abantu munaana, abantu mushanju bari bari against y'omuntu omwe last born w'omukaikuru ogwo arikugira ngu eitaka n'erye nk'omuntu rikaba ritari rya nyina kandi tikukimanya ngu eitaka rikaba riri ery'omukaikuru we. Ebyapa by'amataka nabyo ni bimwe aha bintu ebirikurwanisa abantu ahabw'okuba abarikuba baine ebyapa ebya kare, ebisya nibabyiha omu bikuru baza kushara amataka ago. Abantu baitu tibakamanyire hariho abazaire abatsigire ebyapa so abantu baitu tibakamanyire ngu ogu omuntu ku akufa baine tibakahindura kyapa ekyo oshanga hati nibaguza ekyapa kikiri omu maziina g'omugyenzi hataine n'oine letters of administration hati ou baaguza akigira ati munshareho aha kyapa banga hati oshanga bo bonka abakiguza nakigura bariyo nibarwana aha bintu byabo kandi nangwa n'omuri Bisingiro ekindi ekizibu eki twine twine n'amataka aga aga gavumenti ag'empungi ahu empungi ziri Orukinga na Nakivale. Obwahati abeebembezi aba bariyo nibagyezaho kumaraho emihondano egi beitu nabwo bahabwire abazaire okuguma kuraga kare abaana baabo na munonga abarikuba baine abaana b'abakazi abaingi. Akashwera omukazi, yaataana nawe yaamutsigira abaana bashatu. Yaashwera owa kabiri yaataana nawe atsigire bataano. Hati yaafa aine omukazi wa kashatu. Hati na bariya abakazi bagaruka, n'abo abaana tibakwikirizana, entaro nizo zikusiiba omu maka ezo. So nitushaba abantu abazaire Okuraga tikiine myaka. Waaba oine eki oine, kiragye. Nangwa n'obu orikuba otakazaire otakashweire, raga eki oine kite omu buhandiikye kandi okikore gye. Harimu ekizibu kihango. Omuntu naaba ahuriire ayanga kuramura ebintu by'oweine omuka. Ayesiga ngu arabisigaho omu kitabo, ekitabo kiramure abantu. Twine emishango mingi ei tugiiremu, kyatuheereza okwega. Eky'okubanza waaba okirihuriire, Waabaganisiza abaana nainga nooyenda kubaraga, tsiga waabeereka. Waanuma ngu oine abandi baana abatari muka, bareete obeereke eitaka eri okiriho ohuriire. Waaba oine omukazi, omwereke oku araatwaze. Kwonka nimutsiga mwahandiika oburagwa, otsiga waatsiga eitaka riri omu ntongano oba niryo waaraga, oragwa emishango. Okwitana, okurwana, entongane za buri izooba omu maka na n'abanyabuzaare baingi nibireetwa amataka omu disiturikiti ya Isingiro. Gashakwa Ruth Nuwamanya.